Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Waalaikumsalam. Gimana, Wi? Ngerti buat urusan janda lu ah. Ya ampun, gede banget ono. Pasang. Pukul. Dia mati, Bang. Gimana, Wi? Bangun lu. Ada yang ronda nih. Ya, Wi, Wi, ono, Wi. Itu yang ngetin gua. Mana kagak ah. Wi, Wi. Bocor. Wi, Ya, gua besok pagi ke rumah lu. Siang-siang aja ya, Her. Jangan malam. Rupanya manusia sudah takut denganku. Padahal aku setan baru. Ya ilah, ini orang anjatan tinggi banget. Si Baher nih ngomong mau ke rumah gua, dia kagak datang. Biarin dah gua yang ke rumah dia. Repot-repot dong gua. Bang! Aduh! Ngapa sih lo? Duit mana duit? Gua pengen belanja. Ngutang lo, ngutang. Ngutang. Gua malu sama yang punya warung. Pokoknya kalau kagak ada duit, gua kagak masak. Sama banget lu cerewetnya kayak malu. Dasar banget. Her! Lu lah gua. Superman lu mau sambit. Lu lagi ngapain? Duit gua jatuh. Di mana? Dalam. Duit jatuh di dalam, nyari di sini. Di dalam gelap. Agak kelihatan. Ada-ada aja lu pada. Ini lu. Gua bilangin apa? Kalau mau nyari duit mah, ngomong sama gua. Gimana lo, Bang? Duit lu mau malu. Maksud gua begini, Her. Lu tahu si Gedat kan? Kejadian di depan rumah lo. Bener. Terus? Dia lagi menjual tanah. Nah, obyekin kasih tahu si Agus. Kita bilangin si Agus. Maksud gua itu. Ah, Itu tanah dia mau jual, disuruh nyariin pembeli. Ah. Agus kan emangnya tukang obek. Ah. Cocok kan kalau kita cariin dia. Cuman dulu dulu dulu. Itu tanah yang belah mana? Yang di depan rumah gua. Yang mau dijual? Yang di depan rumah gua. Yang di pagar kawat? Ya bener. Itu bukan rumah Cina. Ya tanah Cina. Ah, ngapa lagi kita mau jual, lu mau dibendek? Lu maksudnya kalau kali lu mau jual biar supaya lu dibendek. Lah gua mah. Makanya kalau lu nyari duit hilang di dalam, nyari di situ. Ini bang ngomel mulu, Wi. Kan kita kagak ada job. Oh, masalahnya ke situ. Iya. Sekarang begini dah. Ada di sini. Malam, Bang, saya Kenapa semalam? dibangunin pocong. Bener. Sama. Tuh yang kita lihat itu. Lu tidur aja. Gua mau bangunin lu lagi pulas. Lah gua tinggal pergi. Orang mah ronda jangan ditinggal-tinggal, Bang. Lah gimana urusannya saya sendirian? Lah gua kagak ninggalin orang lempengan di situ. Gua mau bangunin lu, lu pulas. Lu tanya Awi kalau nggak percaya tuh. Nah kan sekarang tujuan gua begini. Gimana? Ini hari gua mau ke rumah RT, gua mau bilangin biar rondanya kita kagak dapat malam Jumat. Nah, lu mau ikut nggak? Saya kayaknya kagak bisa ikut, Bang. Lah emang apa? Nggak bisa ikut karena saya ini ada lahan tanah mau jual. Nah, kalau berhasil mah gambang mah saya beliin. Iya. Gua demen juga nih. Pembelinya udah ada. Iya, pembelinya. Waduh. Lahan sudah cariin, Bang. Iya. Ini saya lagi cari pembelinya juga. Tuh, makanya saya maaf nih nggak bisa ikut. Ini maaf nih, ada telepon mulu. Udah ada Ada telepon. telepon mulu, jadi saya kagak bisa lama-lama nih ya. Pokoknya salam aja dah sama Pak RT ya. Itu aja, Bang, ya. Iya dah, iya. Jadi kita kalau gol tenang aja dah. Ya, Bang, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Itu si Agus udah lama kayak begitu. Dulunya mah kagak begitu. Itu bisa kayak begitu. Ya emang lantaran babanya begitu babanya. Oh, turunan. Makanya sama banget. Lah bukan yang apa? Iya. Tanah belum ada yang mau beli, udah mau beliin gambang. Dan itu dia. Dunia. Udah sekarang begini aja dah. Iya. Ini kan kita mau ke rumah RT. Jadi. Ayo udah, Ayo. jangan pakai lama-lama dah. Nah, gua mana ya? Hah? No, sendal lu, no. Ya, Ki, sendal aja lupa. Yuk. Ya, pakai. Tarik sono. Ilah. Kira-kira RT ada di rumahnya kagak? Kalau gini hari perasaan gua mah yang udah-udah dia tidur, Wi. Ya, di rumahnya. Tidur ya. Dia tidur di rumahnya. Ya apa tahu di rumah yang lain. Ya, ilah orang nanya yang bener lu mah. Ayo dah. Ya ada kali ah. Wi, gua mau cara gua begini, Wi. Gimana tuh? Ntar bila kita ada sampai di rumah RT, lu omongin tentang masalah urusan dapur kita, Wi. Oh, urusan dapur. Iya. Kalau buat urusan dapur mah gampang. Lah gampang lu kan. Ntar ada pohon singkong, cabut pohon singkong, bawa pulang. Buset singkong. Bukan itu maksud gua. Apaan? Duit, duit. Kita minta duit sama dia. Hanya kalau ngomong biar jelas. Ah, Gimana sih? Oh, pun jambu medek no. Nonya muda-muda banget. Lah gua ada timpalannya. Lah timpalan apa ketemu cok? Cok. Tapi cok kan kudu beli. Makanya gua suruh lu minta sama RT duitnya. Lu kan akalnya paling banyak. Gampang itu mah dah. Udah, ayo. Ya. Ayo, sini. Di dalam kali. Ini mau ngelor lagi. Oh, ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jauhan kali, masuk aja dah. Mas. Iya. Enak banget jadi RT ya? Emang apa? Lo baru 2 bulan lo kuat beli mobil. Korupsi kali, Wi. Korupsi apaan? Ayah kali dia. Kemarin kan hari kurban, dagang kebo kali. Oh, keuntungannya banyak. Kagak, gua denger-denger sih dia nombok kemarin, dia ngalangin buat orang. Lah ini mah kuat beli mobil, nombok gimana? Sisanya dari dia beli mobil. Oh begitu? Iya. Yaudah kalau gitu mah, gua aja deh, assalamualaikum ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RT. Eh, masuk masuk ya. Ya elah, elah tidur mulu ya. Masuk. Gerah banget gua nih. Gua pengen tahu nih, selama ini lu kan lu mau pernah cerita. Iya. Gimana? Kampung-kampung kita ini aman nggak? Aman nggak? Ya aman teh. Gua mah kalau dikasih yang namanya mandat tugas, ibarat kata untuk yang namanya ngamanin kamu lah. Kita berdua mah udah keliling dulu ya, Wi. Emang kerjaan kita. Tuh nggak percuma gua milih lo. Nah, Kan kerja lo bagus, semuanya bagus, membawa berkah. Orang udah curiga gua jadi RT katanya korupsi apaan. Atau gua punya mobil dari RT baru 1 bulan, udah curiga orang. Tuh, makanya lo bantuin kasih sosialisasi ke masyarakat. Supaya gua kata jangan diri mulu. Ini ngomong aja, Her. Gua, Pak, masalahnya begini Pak RT. Iya. Mohon maaf ya, emang ini ngomong apa adanya. Masa orang-orang ngomong sampai kayak begitu. Ketimbang jadi RT aja udah bisa beli mobil segala macam. Nah, sedikit banyaknya kan RT nggak ngapa-ngapain. Ya, itulah keberkahan program-program yang gua laksanakan. Pertama, gua diangkat dipercaya oleh masyarakat jadi RT di sini. Iya. Program gua adalah membangun majelis taklim. Tuh. Kering tuh. Yang disuruh ngaji lu kagak mau tuh. Bukan itu maksudnya. Dia bilang nih. Dan maksudnya dengan majelis taklim itu masyarakat kita nih biar bisa berdamai, biar bisa tahu ilmu agama. Itu membawa berkah, rezeki gua ada. Lo kedua, gua mah sebelum jadi RT memang udah kreatif. Nah kayak lo nih, lo jadi hansip, berapa sih sebulan? 300.000. Belum anak sekolah, belum makan, dan lain-lain. Makanya hansip itu juga harus kreatif, ada usaha lain. Ada saya usaha berdua mah ada sama dia. Usaha lu apa? Iya. Hah? Usaha lu apaan? Kadang saya nipu belah sono, kagak ada hasil, saya nyolong belah sono. Ya, itu yang jangan diikutin. Lu makan kadang-kadang emang lucu, lu jadi ketawa tuh. Ya, dia aja ketawa, ilo kan orang-orang yang ketawa. Iya, teh. Kebiasaan lu apa? Iya, teh, iya. Komunikasi sama RT. Karena kan komunikasi itu sangat penting. Benar, teh, benar. Dengan komunikasi kita masing-masing tahu apa kesulitan kita. Ya. Jadi itu namanya kemitraan antara RT dengan hansip, khususnya warga masyarakat kita pada umumnya. Oh. Ngerti lo? Ya, dikit sih gua baru juga ngerti. Lu yang begitu masih sawah dibilangin. Nah itu yang lu kembangin, lu bukan punya kesenian, bisa berkesenian, lu kembangin itu. Kalian wi, kalian ngomong wi, kalian wi. Dukung sama warga. Ya, kalian wi, lu ngomong. Maksud saya begini Lu teh. ngomong ini tentang kesenian. Iya, ini gue lagi ngomong. Jangan tahu. Ya, Maksud saya begini teh. Jangan giliran sabdawi ngomong. Iya. Ngomongin yang kita mau omongin mau apa, masalah apa budaya kita nih. Ngomong namanya teh. Iya. Ya. Begini Kan teh. Masalahnya kan kita harus Sabrawi dulu. Iya, tuh dulu wi. Gua kata juga gua dulu. Iya, lu yang ngomong. Ini gua lagi mau ngomong, Bahir. Kan? Gimana mau pada maju, baru berdua udah pada bertentangan. Salah paham. Sekarang sampaikan dulu apa maksud Kang Awi. Nah, begini Pak RT. Ini kan karena sekarang kondisi lagi corona nih. Iya. Jadi kan saya emangnya saya memang kerjaan saya emangnya manggung, Iya. main lenong, main topeng. Ini kan lagi kagak bisa nih Pak RT. Iya. Maksud saya begini, bagaimana saya mau izin sama Pak RT, saya mau ngadain pementasan. Boleh apa kagak? Justru nih lu mesti tahu, Ah, corona ini segala-galanya menurut pendapat orang adalah penyebab kiamat. Padahal corona itu adalah wabah penyakit yang diturunkan oleh Allah. Ngerti lo? Kenapa kita mau pentas aja misalnya, mau nampil aja, Orang kantor itu. Gak usah. Semua juga penyakit mah datangnya dari Allah. Tapi kita sebagai umat Islam, Iya. apalagi kita kaum Betawi ya, Bener. tetap aturan-aturan pemerintah kita ikuti. Iya. Dalam arti kata saya boleh mentas. Nah, misalnya yang penting istilahnya itu apa? Protokol kesehatannya diikuti. Kan udah lama nggak dagang tongkol kita. Protokol aturan-aturan untuk mencegah terjebaknya corona tersebut. Dengerin, bukan ikan tongkol. Yang main topeng, yang nonton topeng itu harus pakai masker. Lu ngerti masker? Yang ngerti. Yang di sini. Iya, di sini. yang kadang-kadang dipakai sama ibu-ibu gitu. Orang-orang pakai Itu mah masker. bakal anuan make up itu mah. Make up, Hah? make up. Masker itu kan pakai bubur, kain, taruh di sini, jangan di mata. Kelihatan mata mah. Hidung. Ya, supaya apabila ada saudara kita atau warga kita yang kena virus tidak tertular sama kita. Oh, begitu. Karena adanya masker itu. Iya. Ngerti lo? Ya ngerti tuh Tuh, Boni. itu lu patuhi. Iya. Pokoknya soal anggaran tinggal lu oret-oret serahin ke gua. Maksudnya mau dibantuin gitu. Ya pasti, masa orang sebagai pejabat RT dengan kegiatan yang positif nggak didukung? Kan kemarin milih dia nggak salah gua kan. Itu yang kita pengen. Ini gua aja ngobrol sampai dua kali gambar dia. Saya kagak sah itu mah. Eh, di situ-situ juga nggak ngapa-ngapa kecuali lu bilang Ya, pertahankan lu milih gua, pengen kegiatan lu gua dukung. Gua Tuh. dukung semuanya. Oh. Mau topengnya, mau lemongnya, mau tarinya. Pokoknya yang bersifat kesenian tradisional, kesenian milik kita, itu saya dukung. Ngomong-ngomong tadi kan kita mau nanyain Hah? masalah roda kan. Oh iya, lupa. Ah, kasihkan ngomong ke budaya gua mah. Lu mah gua masih malu-malu ngomong aja. Iya. Ngerti banget ya. Ini begini teh. Kalau bisa nih masalah ronda apa gua kagak bisa diganti malamnya yang lain, jangan malam Jumat banget teh. Kalau gua juga lagi mikirin. Iya. Gua nih malam Jumat ini banyak tamu. PR belum gua kerjain setumpuk. Lu sekolah eh teh. Itu malam Jumat itu sudah Rasul. Buset deh. Jadi ini saya anu nggak diganti gitu malam Jumat kagak bisa. Iya. Ya nggak usah lah. Ya kali siang gitu boleh. Kalau ganti jadwal saya nggak bisa. Kalau yang malam Jumat itu saya tambah honor dari saya pribadi. Ah, kalau soal honor mah, kalau Iya. soal honor mah saya mah, hah? Kurang nggak? Oke lu. Mau. Kali kalau aku nggak boleh banyak kalau Iya. ini teh soal ronda, mau kapan kita malam Jumat? Iya. Dua ya. Ya, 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 kalau gitu, Ya, mah, Teh. saya mah soal honor mah saya nggak lagi anu banget gitu. Nah, coba ngomong-ngomong, gua nanti pengen ngeliat juga Soal? anak-anak latihan. Oh iya, itu saya kasih tahu. Itu memang udah kewajiban RT. Iya. Kapan latihan, Ah, salamin ke anak-anak, iya. RT mau datang. Sip. Ya udah kalau gitu mah. Iya dah, ya. Kalau gitu mah nih, saya udah beres dah nih ya. Iya. Dan satu yang mau minta, Apa tuh? Kritik dan saran semuanya, apalagi lu nanti. Terutama kritik buat saya, Iya. RT, keluarga, dan lain-lainnya. Pasti saya kritik deh kalau buat orang gitu. Hah? Kritik. Kritik? Kok gitu? Kritik, saran, Saran. Oh. Lu mah salah mulu sih. Iya bener. Ya saya pamit dulu dah nih ya. Lu mau berdua ada-ada tuh. Ah udah nggak usah teh. Kagak enak aku ah. Kagak enak ah. Buat di rumah ya. Aduh, enak ah. Ini amanat saya buat istri. Iya. Iya. Udah biarin dah itu bentar si gampang saya yang ngalangin, saya ngurusin deh soal itu mah. Ya. Coba, Hah? kita ke sana dulu. Hah? Ke sana dulu. Iya. Ya, makasih. Eh, kagak ada apa-apanya ini. Lah, belum lu udah masukin, gua udah tahu. Ya udah, lewat ya. Enggak. Saya berangkat dulu nih ya. Saya mau kerja. Ya. Ayo Tete ya. Ayo, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punya Hamsip kocak tapi disiplin. Saya senang. Hamsip emang honornya kecil tapi berkah. Alhamdulillah keluarga sini nggak ada masalah. Ampun deh. Emang kalau gua kata, Wi, akal lu banyak banget. Kita ngomong dikit sama RT langsung dibagi duit. Makanya. Yang gua girang begini, Her. Iya. Kan tadi kan kita minta mohon tuh sama RT. Kita bilangin bahwa kita mau ngadain pementasan. Iya. Itu kan disetujuin. Itu dia. Nah, sekarang begini. Duit kita udah dapet. Nah, lu nih sekarang ke pemain hadroh Untuk musik besok, untuk iya. musik nih. Heeh. Iya. Nah, gua mau langsung ke rumah penari. Oh gitu. Lu, Iya. jadi nyari juga lu mau ke sono? Gua mau ke sono. Ya udah kalau gitu, pemain hadroh kan adanya deket rumah gua. Gampang tuh gua bilangin. Iya, biar supaya besok malam nih kita udah siap. Jadi. Ya dah. Berarti kita sampai sini dulu nih ya. Iya. Ya udah kalau gitu. Ya. Ayo dah. Ya udah ya. Ya udah.